الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا رسول الله الصادق الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، والتابعين ومن تبعهم بالإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فالسلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. Rattirin kanda nan cukuɲi lew, na su xanta, na su mama, na su jura, nan duwa suda, na duwawu munda suwa. Lenki araba, sunxason 30, walla minaxason kota fana yogonu maxa. O ku maxa sunxason 30, o ma salli, o ku sallini xumbaniya, inshallah. Benu ga salli lenki, kun minaxason kota hana ɲani lenkiya. Hijiriya nga 1442, a ga gemu le 12 mai 2021, o ga taxu 20 ke si o jabinden kamma xo ladan moxo. Na Allah ɲaga subhanahu wa ta'ala, ti toxonun po siru, a di maxankutun po kallanŋunto, hure su ga ŋiɲe ŋure silami ɲaga ni, a yugu ma, a yaxari ma, a lemina ma, a xirisi ma, a hatanxulle, a hatanbinne, yelli Allah ga ni su nema. Be ga nema ŋa a yi na jidi, be ga nema ntana ŋa a yi na boga kamma. Yello siru ga ni siru ni fane gafe. Silami su do watten ga sikki, ma da ga taxunu, ma da ga sakka, ya Rabbi, ya Rabbana. Dogotoro la korni watte go walla, xa Allah kenta korna walla de. Dogotoro nga korni watte go saharen kitana, xa Allah kenta korni watte saharen. O da Allah ɲaga wattu ko, wattu kuni komo, watunto ku komo, komo hilli ana me. Allah mpunu ku su sembe, o da Allah ɲaga watunto ku yella ga ni sembe mpunondi watten ŋa ni saga jamandi Allah barakenda hormandi. Siri wo siri ga kasonŋa silami lemme toɲaŋunden kama yelli Allah ga nan bagandi. Siri su ga kittundi. An na mugu de, an gira ma kiɲan kiɲerenŋa, an ga mundan nan caya ka tankaran kori sagene, yelli Allah ga na killi Allah ga na ne wondanda. Kayi timbali gumu, yogonu hama kara yomunde illi, yogonu saranon fati, yakkunda la taxuni falle, o da ki saxu Allah kammo hay kota xoroɲa, Allah ga na kayitin pilla ga na ne wonda gada, na gollin pinne wondi, kompo mundano na ne wondi, yaxari mundano na ne wondi, lem mundano na ne wondi, yaxari nduru, ar na xa war jaxa kina siruwa, yaxaru benu fitna nga gada xa kina no naxa, an ga torande an kina maxa, ya Rabbi, ya Rabbana, Allah ga na tora ke haraxuna, ɲanga nanga min newoyen no jamunga, na xa bancirun koy me, na maxa gemme ro naxa. Fitna su ga debu kudi, kanu kudi, jamanu kudi, ar na kari. No ɲa ixwatan, no ɲa saxe habere muti Allah kallanka gunda hormanda barake. Xana yampo maxa lenki tafsiri maɲa. O da lenki ɲa fatawa ɲayi, o na tafsiri mbayi lenki. Bo sunxason kota lagaranni lenki ya honu kundu salli. Kesiyo kuttu benu ga yere kunne kesiyo, sunxasun kesiyo ni. O ni jaabi sunxason na maxa daga kara sakka yugonu jonginten na do, min na muden na bude, min na muden bakken xibare ɲa. Aywa, masha Allah, la quwwata illa billah. Hari yo na me de mata, kesiyo ni kuma joppe hari bi. Sere su maxa kesiyo riti hina, ma salle nga na dangiti koye. Kudo kesiyo xaso benu ga yere, horo ha yere gelli ma di marsi. O na kusa kulla, o na kun jaabi. Yo na katu hari hangon daga ranka kitta, mo na hari bitan nu kitano, o na kenya cayi minnenga, ti Allah hormanda barakenga. Masha Allah, wala quwwata, o duwa kenga na girno, sunxason daga. Duna hay kundu ade. Xo gara ko moxo be sunxason joppe haqatinga de. Nanti maji diga ti wuyu ke ga daga na moxo be de. Kundu a hayo. Sunxaso gelli ken koto ga kini fonne sa kini. A toxo xasu bane. A toxo koy bane. A toxo bita bane. Xora tampana ɲama, tampillandi ɲeme, sikkandi ɲeme, a ga di xollon xoro a daga. Ma waga sunxaso ken xa waga gumen maxa. Arna waga di men gabe, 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 gabe nkoyoy. Allah ga na wuyu ke da saha ɲaŋoda, a ganta ho torno Allah yi, anta ho torna yi xamene. Yalla ga na kinoy, o junubunu beno ga ida bada Allah ga na yampiya frein, anta ho ho torna yi. Yalla ga na ko si yampiya du bane, a ga na rondi arjanna ken ko na silami ke su xannen poro lew bakka imbe key. Ollo arjanna, gimana ho torna ya. Anta wo torno Allah, arjanna lemmu kuranta arjanna hakka. O da ken gona kada durusu no fatawa nun noxonde. Bira kutten to xowa, etasu kuttun to xowa, nabi da ken jaabi ya fi hadisin sahihin. Malla gan tagi ho kurumbo tana tagana kunyan kandi kunka kurumbo. O da Allah ɲaga ti horomandi barake. A billa ga tagi ho kurumbo tana tagana niro arjanna bira kutu kono ka kutu kuri. Yella gano ku kuncu xannen poro lew. Noro arjanna kallangun da noxon. Sunxason ɲeme, sunxason gara. Alla ga na sume, Alla ga wala ŋa na yi Cheikh. Yogo nda 29 sumu, yogo nda 30 sumu. الحمد لله قد طابت ليالينا. Majura bata ayil ghayra ki arabi lamme. الحمد لله قد طابت ليالينا. لما أتم المولى، لما أتم لنا المولى 30. Sawri ga 30 timmandi lenkiya. Sawri ga salli no xumbane le Cheikh. Alla ga na su raga, yogo ni daga songari ke ɲa ni ga salli. Alla ga na 30 gumumba, benu ga tambi, benu ga ma timma yelle, Alla ga na su raga ma yuru terenga. الحمد لله قد طابت ليالينا. لما أتم لنا المولى 30. وربما ليلة أغنت فضائلها إن يحسن العبد عن 29. هيجتم شهركم بالخير واجتهدوا، كم ثقل الختم بالحسن الموازين. السؤال الأول. Ke su hana be ga yere ari. A ti al yatimu ɲa ni maxa. Yaxare ɲa ni. إن لها أيتاما. A kinan fati. Ga belon dugun nun toxo maxa al yatimu ɲa ni maxa وأرسل لها أحد مالا. Sere go an da naburen xeyada. Kudo a ni i al yatimu kumin na mudun yakkan bagandi tayi. A ti komi fondi yimme ma. Mi yimme na xusina al yatimu ku naburu ku wuttu, al yatimu yimme al yatimu kumin na mudu ku, in kusi wuttu du bane, i ni xenundi wure. Gella ga na i kella ga ɲaana. A ga na gara wa ɲaana, wara ga na ba i na xalisi ma ke toxi moxondi kundu ba. Bo i hajunga xalisi ke. Walla ma i forcé, i na xalisi ke wuttu ndaga ille ɲa xobo walla maro, i na ɲa min na mudunga aljawab. O na ti a ga xa na ŋa jaabe ŋa, نسأل الله. O da Alla ɲaaga, an ga da Alla timen ke mugu bane, lemunu ku faban fati, ar na hinne, ar na hinne, Alla muku habay. Ar na hinne, na kumme murunda da, alu silami hurencu lew. Al yatimu ku xorondinde, i jikkunde, i marande. Alla ga na raga nane o ndanna. Alla ga nane o ndanna ti Alla horomanda barake wa faniya. Nga hilandi be konnanda. Nanti xomi min na mudu ku ga maxa i ga da kinaŋa xalisi maŋa, ma ke ŋa ɲaana ba walla ma fere ntay manna xobo illi maŋa. Na simo diga me ŋuru ken kamma ma har dalla. Nanti na mun na mudu ɲakkan kinna a ɲa xalisi ma ku maxa pakille mentay. Docteur Ahmadou Lo, a fata wan bayi de. Gelle a ga na i bo a ken na sahana arabu ɲayi. An ga ma arabu xara, Docteur Ibrahima Jaxite, mini hayre wawunde, kabala gaddinga. A da makta a yogo dabari, a wa soro ku maxa, istatinu ku ya terinka de. O tanda basun tay, na minna mude laga xalisi, إذا دعت الحاجة إليه، ولا شك أن الحاجة دعت إليه كما لا يخفى على الجميع. Na minna muden xalisi mallaga, si an na xalisi mankini, haju ga na xirindi kattey. Cheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, a ti fontay. O kuna ke ŋa ra'ya kamma. ولكن من رأى الرأي الآخر فليدفع طعاما. Sere be ga na ŋa da ra'yi bane ke ya wari, nanti ay, i fa ɲa yigandi ma ɲa. A yigandi mankini basun day, ولكل وجهة هو موليها. Xa kebe ga n xoto ta, sere be ga na minna muden xalisi mankini, maxa ta kama minna muden masaha, maxa ta ma annabi batu, maxa ta da sunnan coxi. Nanti xo a dan ken pahamiyen ɲa sori. الحكم يدور مع العلة. Be su watu kati minna mudu ku kinne. O na do purumani alyatimu ku ni ɲaxalindi ni dema. An ga na maro kini alyatime, a wa demana. An ga na ille kini alyatime, sallen kota, a wa demana. An do Alla na an ga na xalisin kini, ken ta demana. An ga ma mulli do a hajun na xalis ke nan koto hari ille ke yimme. Surtout benu ga Europe noxon di. A xalisi ma ke fofo nday. Na sunke, lasilin ke ni ille ɲankoni a do tamare. Hari fiqhingu nga tina waxo, an na bagandi gelli من أغلب قوت القوم, gelli soro ku bire. Parce que limaada? Digame ke muri honna do kebe ga alyatimun na hanata. Amma ri, ho, igandin kabila yego, Alla wa bagandino ku maxa yere, debe yego anta sahana anna a bagandi, parce que inte kentu bire foyi. Ay, munna mure ke na bure ke unduro goto ke heti mankaɲeyi, gajaŋe heti, na bagandi illi ma, tamari ma, maru ma, ke ɲa ga mini an ke ɲonkindi, an ke nga saxu kun kama nun dalilu ɲayi. No pasanada, illen kini. An ke n xabe ga da wari xana an ti na xalisin kini hontayi. Maxa ta kama ma sunna batu de, maxa ta kama minna muden masa, ho honta minna muden. Wallahu a'la wa a'lam. Wa su'alu thani, ke si wo, bon, hi bana toxo ke tanta, komi ke ta ɲimmen kusa, alle muku, al yatimu ku, i da xalisin ke kattanga nanta alle mu ŋali, alle an ŋal yatimu, alle mu minna mudu ɲani, an ɲimmen kusa illi ke ɲigana gadi. Yiren xunne a ɲaxo biten ga arone ɲaxon ka, har ken xa biten bogi ɲaxon kane. Miskine ɲagana ɲanga su a tunganga, a daga na yiga fondey, alle muku minna muden de, an ɲimme na yiga. Parce que limaza, o da wari sayibo kebe ga da alkafara ngita sunkason noxondi, a ga daga annabi tin alkafara, annabi ga ti alkafara, a ga ti alkafara nti maxa, annabi ga tamarun kinay, nan dan daga kini fuqarunga, ɲigo imme ami kambo annabi jondino. Annabi muɲe ya ta, a ma ti alkafara ke a na hilla. Wa su'alu thani, ke si wo hillandi be gari, ma miqdaru sa'i ta'aman. Minna mude ke be kundo ga xencene, an ga na paraɲana illi ma, maru ma. Kilonu mani meni, aljawab, dogotoro ken go tandani ke diga nga daru, a kenti ya papere 3 kilo. Kilonu sikki. Ani nke maxa xota, xo hari kilo bane wa waseneya, bo kilo wa sere bakka yigande. Bo kilo wa sere bakka ɲaxame, kilo wa sere bakka iraxate, jaxin ke trompe, nke haga daga tamunden xalle ɲa. Xo sere be ganani, a ga xoro, a raganta sumuno ga tini a na xence, ku ɲana haqqe kinni serey, xo ɲaxame haqqe ta. A walla iraxati haqqe. Xey ga ti annabi ɲimmenti sa'an min tamuri, aw sa'an min ta'amin, a da mude ɲa ko, mude ke a papere 3 kilo. 3 kilo ke haragana ga funay fonne, anta torne, faman tatawwa khayran, fa huwa khayrun lah. Wa su'a, an na ɲa ille ɲa i maro ɲani ba, 3 kilo an na ke ɲa kinni, sere bane su xalle 3 kilo. A ga linganda 3 kilo ke jonko man xalisi ma, a kina kama nga pakille mende, o kuku maxa de. Wa su'alu thalithu, ke su wo sikkandi be ga yere, hal yumkinu daf'uha tamran indana? Minna mudu ku jakka yere, ni kino ku bange Afrique yere na bagandi tamare. A wara gana ba, o ku maxa nahnu la narata, o kunta ke ŋalla. O ku maxa ndaragan. Lianna dhalika la yusamma ta'aman indana. Bo tamare, peut-être Mauritanie, Afrique Saoudi. Bo non kani, sura ɲiɲe ɲayi. Tamare ngana gi maxa birado ncigira. Awa, Allah wakil tamare ngani. Diga men na do birado ɲayi, o ga birene kebe Qallu Jabi rahimahullah, min aqlabil quti. Biren cembe nga kebe kamma, minna mudun bakka keɲadi. Xa biren cembe ku bange biren cembanni. Ille maro makka ku ani soge. Tamare, o wa yigana yere, xanto maxa bire hoyi. Arabi ɲiɲo ku tamare na kuɲa maxa bire honga. Fiqihingumun ti minna mudiyan na mbogu, bire hon pankanga kebe kamma, ke yani Qallu ga Jabi rahimahullah, min aqlabil quti gelli bire hon poni ndinte. Xo soronga nga ba bire nati hobe. Minna mudu njakka, a bakka ke ɲana honga. Boy asulungu men xatelen ga yeren xonnere, koni mali gan kon fiqintu ana xoro ɲayi. فصل: زكاة الفطر صاع وتجب عن مسلم ومن برزقه طلب من مسلم بجل عيش القوم. Koni asilin golle. من مسلم بجل عيش القوم لتغن حرا مسلما في اليوم. A tamari ma. O kuma ke ŋaro ku bange Afrique yere. O ma wari hoyi, a ga daga. والسؤال الرابع, ke yani ke su na gatandi nga. إذا كان الإنسان يسكن في العاصمة. Sere gani wasanta gundenga kapalu kuwa. Xo Bamako, Dakaro, Banjulnu, Nouakchotnu, anta gundenga no andan kore. Benu garni yanqangano, yogonu dangano, yogonu nari jare, yogonu nari wonne tumano kine nga nari kattaxaxo, yaxaru yogonu na tiri ire ɲaxare ɲamoxon jiron, yaxaru yogonu na tiri kinanu dugu. Minna mudu njakkangana ku ɲaxaru ɲi a maxan kandi. I minna mudu njakkanna ɲayi ba, i ma ti di maye kede, i kore kede. Haydo, parce que mukun ku gana yanqa sere be. An ɲa hay naxa hana mi ga ɲille. I kara. Ma kundumbe. Minna mude ngana mu kebe ɲa maxan kandi capital nu kuwa. A minna mude njakkanna ɲa ba, al jawab. O na ti axi ke dangani jaabe ŋa o ga ho hana be konnonna. O na tanda barakallahu fik, Alla ga na baraki, Alla ga na maraji xeeriya. An ga da digan ciri benu ka kattoyi, a do kurasi digamu, a do duwanŋu, Alla ga na xeeri ɲo danda. Xa an ga da Amérique toxo ke go moxo be, an ga ma hati kundu. Ŋa duru tini katta Amérique downtown, nanti din xiri conférence ɲa yi, a ni hari xa ga min xiri. An ga dun ke non xiri downtown wa. An ke ŋa da xiri toxon dambe kebe, a din pate ke wara mini moxo ne, do matu mandi United States America, an ga da ken ko moxo be, la ko, a din ko min da frein. Wa thaniyan, ŋa hillandi be konno, ku soro be kundu an pa konno, ku min na muden da kantangan. Bo ku na ga hamma wajaban. Ku hay dangano ɲa haju mundano. Ko ga mi ken ko nan dalla. Soninken bire moxo ɲimme Alla samanten ni a xote. Ku kaptalin taxano ga tampiye be do bittiye be di. An ga na sigi ka xoro yogo no wa Bamako noxon di. Dakaro noxu tana. I gana si, soro ŋa na bugu nan di, an ga ma mulli muku na xusa hono hari kalle mu ɲimme. O nta balla de. O ma tamaɲa de, o nta balla muku yanxande de, o ma tamaɲa hontay, o silamaxu moxo ɲani, o ladan moxo ɲani, lada sire ɲani key, o na me dema. Mukunu kuna ngabo yimme basu suntay, lakin ija da'at li hajatu ilayhi. Haju ga na xirni kattay. Kubenu ga sakkati yimme no, a ni gari haju be ken paju ɲane, i nda raga. I na ti mi ga na kine ɲa. O na bugu me wure. An ga na hayi gono hay burusi key. Kun xa hamunde i li Bamako. Ke na siya xa tenku hina katinulli. Xara katinugu hina xa sigi hina katinulli. Ken kati xa ga ndern. A na ti ri kinadu. A na ti geda sunka solle geda sigi ncumu. Dokotoro ɲanti maxa daga. Politique dambe ncu wa konini. I na xusa mungo nanti poste ke hohoni xalisi ɲa. An ga na hari giya bure ko ya, i nan doxo monon. Corona me ku hankon, corona hanko ŋurni me honne. Normalement an xawa seren ga an ga duna lolo. Sallen ke, an nan kara hampa. Lo juru la wa seren ka bana, be ga jarande, be ga wisa mundi rakke, mati kure, na ku be ga taxuno ti kaptali ke lingoye. A ga na ri, ma kan dingo. Jaga nan pata, nan pati yani, kay jari, i ga ku be nu, i go kun kara de. Xorna me famu kenni, i min na muden jakka, i me ana xencene na bagandi, walla karanko na bagandi da. Wa su'alul khamisu, ke so kargandi ɲa hayere. Innahu yakhdu ma insanin yahfadu kitab Allah. A ti do sere ga ngol ɲaŋa me kamma Qur'ana, Alla kitabe ke tangante ŋa yi men. A do kitabe Qur'ana ke tanga, xa nta sallini. A wa sumunu. Hakke a xibaare ŋa ra soro la sama. I gonu kunti manayi, o xa maxa jewo peut-être o nta tu mani, o nta tu hoho ga ke do Alla naxa. Xa maxa jewo ho ko nana de, a wa ɲini ho a na do Alla naxa. Ke siyo be gi maxa sasa. Ke kamandan ke sume. A wa sahana ba. Al jawab. Walla ma ti sume ke wara gene ya ba. O na tandangani jaabe ŋa, o da Alla ɲaga yelli, Alla ga noro ke axi kanda. Nora kanda katta sawaba ŋa. Ku ga da kebe ko nan ti ma ho a da no Alla naxa, pakkille men ta do Alla naxa. Gundo surante ɲini komen do Alla naxa, ga Alla ga dunge nan maxa an na salle ŋara. Ay. Annabi ɲimmu xey faru sere siru xoro, woli xoro. Ku ɲantinta Alla yi nan xoto be suwa. Kuma salle ŋara. Sere su wala xu ŋa na ɲammana nda na salle ŋara. Walla ku xara moxo to maxa salli, a da nene. Billah wallah a da nene. An ga ma salli, an ga sappen xilli mappen ŋa, an ga na kara kamma. Wa thaniyan, ŋa hillandi be konno, ke kamandan ke sume kundu anta sahana. Lianna tarika salati kafirun, kama yaqulu ulama'ul Hijaz. Bawo sallan bali, sere be ga da sallen toxono, Saudi tuwanon ti kafiri ɲani, dallu xoton xani maxa ken kamma. Axa kundu yaganani, kahiri ngolle, i na sagana ŋa. Iyo, sere be nu maxa keta, sere be ga ti, "Ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah," a saxunten ŋa laxara, a saxunten ŋa arjanna yi, Alla ga ro fofo ka saxunten ŋa yi, xa nta sallini, i gono ku maxa fasiki ɲani, a ga na har daga jahannaba nta toxono, peut-être ku kun kaman nu ku maxa ke kaman golle ken nta bonno. Bo kahiyati ku maxa, xa la shakka, Saudin ko nan ke digame, kanuyen na ke yani, an nan ti a kaman ni kafiri ɲa yi, soron kan na sallam, soron kan na sallen toxen ŋa ke ɲa, di da an nan ti kafiri fe. Ke kaman nan doro sana, ana shan man dabari. Xa digamay, a do benu ga metu, benu ga rawada. I nan digama da. Wa su'alu sadisu, ke yani ke su wa tumundi axi yaxare. A ti i ladan poren ŋa na, i ladan poren pakkati ŋa na konto bito hellime. I na foro budante ɲa walla hore yogo a na yi, a giya ke, a kudolu ke na rage a na ɲaxami. I ni tuki ga na kuti a ga na ɲeme xadi. Ken porondanbe warini ya gadi. I na hina ken porondanbe ya tu, ma ga ka hini farlan koto ɲa yi bo. I la dan bito ŋa na toxo bito filli ya ni ken pore ga rini. Horo dumbe hede, a na xo horo budante ya. Al kudra. I la dan bito ŋa na ɲeme gadi. Ken pore na ri gadi. I na kuncu konte la dan bito ɲa yi ba al jawab. O na ti a yaxarna ŋa ni jaabe ŋa. Al kudratu was sufratu qabla al haydi laha hukmu al hayd. Ken porondanbe, yaxare ŋa na ken porondanbe wari i ni sun kane. O na i ni su ɲa kiten kinne. An ga na ken pore wari, an ga ni sun konto bito hilli, an da ken pore wari, a na xo i ni sulle, an na sallen ŋa la. Xa ken pore, an ga na i ni su ke ga na ri, an ga ni sun kuti a ɲeme fere, hi halle an da ken pore wari, an ta ho torno, an sallini, an na wanki, an nan cumen da bare, aqille mente. Ken pore ga na bugu yaxare be yi, i ni sun biton kane. O na kontene i ni sun ɲa yi, sallen ŋa ra. Xa ga na bogu, i ni sun biton daga halleya, ken pore, taxasiyen nta ken pore da. An ta ho torono, li hadisi Ummu Atiyya radiyallahu anha, fi sahihi. Wa su'alu sabi'u, kesi wo ɲerundi ɲa hayere, a di yaxare a ti di te ŋa ɲanga ja. I ki na digamu a koni da, i kalla inta munguniya. Ma ti i gina ɲaxaru tummiyani ba. I la ɲaxaru tummiyana saxe yabe. I ke yaxi tuŋaranke ɲa yi. A yaxi tuŋa ɲa yi. I ma ma ɲege dunŋe xa ke ta i gina ɲugu ɲan caxu i go ke buru. I di wutu i di kinai. Allahu ga mi nimisen ŋa i wadi. Allahu ga ni tampiyen ŋa i wadi. Allahu ga ni yaxannummen ŋa i wadi. Ke i go da toxiri da, da diminna do buttumbi i ri di. I na Alla ɲagana i n ga tu munguna. I da ma hari gaja, i ri te ne ɲangaja de, i gon nan taxu korndamen kamma. A da raxalu xannu ko, i ga na simme wuron noxondi, i ya hon kawana. An na du toxo, an ke ni yaxare ɲa, an ke ni yaxare ya yi, an ke mpe yaxare, i ga na misi ga ma ŋutu, an ga da imbin xore li kittendi, an bane ga ɲi maxa haqqati kebe, an da imbin xore ɲare ke, a ti kembire i te ne ke wa taxunu, i gi binonu ŋa taxunu, i ra nta digamun cu kondo. Yaxumba kelli noxondi ya ta gabe, i ga ni fatawa ke terinka, i sabariyen nani. I gida ɲigu kuy minuti kullanti i gida ɲaxaren ŋa la loxoyen do tambiyen noxondi, xa kesu i ma kille kini xayi. I ga di fatawa no ku terinka, a di kiru ke dejandi honne. I do ɲaga do wawi aljawab. Honati axi yaxare ke dangano ga hobe ko nan na jabe, nas'alullah an yarfa anki ma anti fi, an ga kebe do kur yelli Alla ga na bogan kamma. Arna maxa gemme orandan kinana a do xanuye. Sondomu ku ga Alla kittendi, arna xa sondomu ɲonkomi wa saniya. Nga hillandi be konnanda. In kana al amru kama dhakarti, an ga ra hinin ko moxo be, an ga na yiga ɲa kundu wa su, an kina golle magem. Wolli sire heti ke, kena yaxaren ciginte ɲa karni. Hari i gondi yaqqe ɲaganani meyi, a di tey nenta meyi de. Hari a ra nke ɲigo a ganani meyi, na keme digame kada tey nen na mugu, an da mara halla. An da toxen cu girindi frein. Sehe mari a dan ken tame, a di tey ne ɲa hayme. A ɲi mena hayme. An paga safanda tey ne ɲa da. Keni toɲaŋunden ɲa. A do na xonnen coyinday. Xoron kan duna koton faraxiyen ŋa. Xa moyen tan maxa de, axi yaxare. Manna muɲan nan cabari an pay Afrique yeren xunne. Muɲan nan cabari tuge Alla kamma. Xa golli toxinte. An dan tey ne ɲana mey. A ken ka hante inne ke, a nan ke laga, nan xajahi, nan ɲanxi, nan boroto, nan jenje, xo tere ti mbagi. Ante innen dorongande. Allahu akbar. Manna muɲan nan jabariya. An na tuge Alla kam. An na duwangen gabon. An na Alla hin koyen gabon di, insha Allah, xeeri nga baka halle ɲanda ko nan. Alla ga na duge. Xibaaru be du gara wande ma nan na mungudu ke xibaare yi. Mbay kun ko non da ho hana. Qawluhu annaki lasta imra'atan. A ga tandangani an beti yaxare yi. Nda yan daga mundu. Mama ke ɲa ko. A daga mundu amma bara. An gida ɲugu kuwan caxay. A ken daga yigo ɲa mundu kendi ba. Mbay daga tan beti yaxare ya. Duna hakkani yaxare ɲa yi. An bile ga daga ni yigo mundu. Daga yaxare mundu. A ga tan beti yaxare yi. Nda yan daga mundu. Kon dan daga yigo mundu. Wa thaniya. Hillandi be gara wande mana mungunu ke xibaare honne. A xo Alla ga da ŋari jaxa gida ɲigunŋa. I ga sikkande i gara wande mana ngan xibaarun koyniya. La jaxa Alla man ken duro toxo. Yaxare ngabe hay yaxi kanu kudi. Masha Allah, la quwwata illa billah. Toran pay kamma kiyendo wuro si sikkana i men ti maxa. Fabanun cu fadi, gida ɲigun cu fadi, yogonu gida ɲigun ŋi maxa, haba tugunnu ŋi maxa, kumpan minti maxa. I nta hay raqqen bosini, ni moxo ku gida ɲigo da. Amma ranke n gida ɲigo ŋa taxo, i kuntan toxo tampiyen do loxoyen di. Jaxa Alla rande ma karaye go. A manduro toxo. An ga na zimme ke xayi. A wo honde bakka maxa toxen ŋa wa salisa. Hi sikkandi be ga honde bakka maxa toxen ŋa. Xo hay lenki ya di. An ki na ran ku digamu a ra ku ko lenki. An te neke haga ɲaxali. Alla ro ke be ga ri no xumbane an ŋa tu. Geto ma wariya. Te nundo kine. I na xo balon katano ɲa. Yo. Ke kille Espagne na gagné, Faransi na luppe, uccinne Coupe du Monde tariye, Faransi xa na gagné. An ga na hamana yaxare be do kine nga xo mari di ma. I ga banen kamana ya wasa wanna wari kunna ri me dambu. I go na ille katta nga ya gunde, ulle gun xoy ga tini, ulle gunde na ro dayi nga medu. O da kemme gabe, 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 gabe wariya. A na ya do kine ke ɲo nga tarama ɲaxa nga, i ga xo mari di ma. A do ke bane mani gemme, wala xala, wanjala, kota bane hinu na hilinde. O ga hama giju be, o na ɲi sinundi yiga. Wa khamisa. Hi karagandi be gara wande mana mungunu ke xibare, walla wa rabi a ɲani, naxa tandi, ke ɲani a da n ke digame toxinte, xa n pasu watte ŋa, wa khamisa. Hi karagandi be gara wande mungunu ke xibare, xibarun cuna Alla kitte ŋa daga n paju, igu ke waran digamu. Ho, ho, ga dana ko. O sunta xona alfangati xeeri, wa sadisa. Hi tumundi be gande mana. Ke xibare an ga hone ba kam maxan toxe ŋa ga tampeti yaxarey. Gellangani yaxarey, manga he yaxarey. A ken da tubayan daga mundu. Gellangani yaxarey, manga he yaxarey. An de neke to, parce que an de neke suxandiya. Amma ti xa gaja. An ga ɲa yigoy, a hammi xa nta maxa. Xeeri ɲa ha maxa kundu, teyne suwan teyne nga dan tampindi. Tonwa dikkiya de, xannan xa Alla tiga ken ba an xeeri ɲa yi. An ga na ga ɲa sere i teyne ken nta hari halle hayinan. Lojuru, yaxata bane, ta an ga jugumu tammaxa, lojuru mbay. A ti, i ken nta hari halle hayini ke. Xa an ga raga butu, xa ga gajanŋa, a da tunanti, an da yaxarin palasi haga. An ciga ɲaxarin palasi ŋa. A wa tunanti gelli gan kota ŋa karasu, kara go ila ŋa ɲorno, walla man xan kotiya. Gellangani yaxare, manga he yaxare. An kina watu, an de neke xa watu wa sabi a. Hi ɲorundi be gande mano, hone baka ke xibare. Duna hakanni ke aje Kartum. An bay kede konno, duna hakanni ke ayi. An ga di yaxaru filli sikki wari i go su maxa. I da koba i ma koba na ɲini bane wa wunu. Yo, nta sabutu de. Nta sabutu. Nga sabutu bo i go ɲani. A gaba nga be kitoro, o ku yigo wan. An na go se yigo yego ɲi. Ay me a yaqun naxa. A gi walla me. Ke moxo ndambe maɲa. Sere ɲimme kiten na maxa daga ɲaxen kara. Golle heti keye. Wa thamina hi segundi be ga yiran kunna nga na simme ken xayi. A gande mana muɲini xibare ke, masha Allah. An ki na dan ke golle be kundu, a ga bari kundu. A toxintenni. Xa yaxaru ŋano kinenundi katu teynunda. Yaxaru ŋano kinenundi wara teynunda. An ga to an ke jangana kun karanga. Wa suwalu thaminu. Kiyani keso segundinga. Janaba wanki, a wara gana banna janaba wanki. Haranga ma sabu yaray, a daga na hohonde. Kebe gan xoto da ji ke ɲa ji sennenga. Janaba wanki amma sabune yotu fondey. Yaxare inu su ɲanki amma sabune yotu fondey. A ganta yaxare nke. An ka nke nan xawana sabune ŋutu na dingira ke wanki siri na parafellay kudo kanibure kebe gano an bogay an daga. Wa su'alu tasu, ke su wo kabundi ɲa hayere, nan jalli woton noxo, nan taxuntan jalli woton noxo, ani watte suhe, ken xa telli kammo. Anta dagana, li anna al qiyama min arkani sala. Nan jigi sallen na kayri sallen ŋommo ŋuɲa, yani a farlanu ɲa. Qala ta'ala, wa qumu lillahi qanitina. Wa su'alu al ashir, ke su wo tammundi ɲa hayere. Na jakka ŋutu France, ariti kara, o da ken jaabi moga tabili, pakille mente. An ga na naburu jakka magani, sere ga maxa Europe a kini. Sere ga nta maxa Europe, walla soro ga maxa kare ga mpataji nta Europe xallu ko, an na xe katiya, fofo ndey, o da na ken jaabi. Wa su'alu al hadi ashara, ke su wo tammundi ɲani key ado bana. Ke su wo tammundo bana ni ɲani ke. Hadamaren men ga na sadaxa bagandi, i sarnon pilli hurunda. A xusa ŋanni ya nanti Allah, n paga da ki sadaxa bagandi, n carnon pilli hurunda, ado misilimu huruncu lew, an na ne man kiɲiya. Ma ken moxo daga ba, ma daga ba, tirindi ke hayere, al jawab. O na ti jaaben a daga, a wa dagana. Annabi ti, innamal a'malu binniyat, aw binniya. Gollun na anniya ɲa maxa, a ɲa ho nan sadaxa. An ga da ŋanniya n carnon pilli ya da, iyani. An ga da ŋanniya silami huruncu wa da, ko ga duwa ŋi da. Amma ro ga duwa ŋa nanti Allah nan xafari silami huruncu da. Ken duwa ŋe Allah ra wa da na kiɲandi si frein, yogo nun ta harantu. Ne man peya. Mari ga tini, xoro maxa munguru duwawu ŋa huru kuda. Xumbane ga konno Alla kome go, i ga na place ɲun ko yarji. Anna mo he Alla. N ke da n ke place ke daga burde, est-ce que n ke da ke su, a na ti amma ke su golli de. An lemme go a ɲa ma, an lemme go a ɲa n ga da toxan palla ga ɲi duwa ŋa nda. N ke nda ko saxa su tummi ɲa, amma duwa n paba huren. Amma duwa ma huren, amma sadaxa bagandi, i kun xa gollun kuti. Ji ke sun taxi maxa Alla halle a ga nto duwa ŋundo o sadaxanu. A da ga na sadaxa bagandi, an na anniya silami huren cu da ŋa ni lew, ho hontay. والدليل: إنما الأعمال بالنية. والسؤال الثاني عشر, ke su wo tamundi ɲani ke do hillandi. خطب ابنة خاله. A ti di ne ga la ɲaxare ɲamuntu. Ŋa tu ɲaxare ke kiɲe yaxu ɲe. Ke ta i di halle kumu. Li, a ɲaxen xoro li. I ne ga ɲu di halle kumu. I gari moxo be i me nan. Bo ken bire ke kornan xibaren. Liyen xote. I gi ken gendi heron xarata. Ni gari, i da karaba de. Bo i hawja. I da karaba yiri. I ga ya kiɲe kara. I da yaxaren kotan kutu. I ro ti yaxaren ŋa. I daga yaxaren ɲi a kitten ŋa jinde aw farlandi. Golle su bi torna ke ɲa baga. Bito siki geje geje. I di kagu ɲaxaren ŋa me kamma. I ma katu keɲe nayi a ga farlandi. Xa ala kulli hali, i da rondi. Sasa i da kiɲa duyi, i ga dingira be, i da so hay me kamma. Yaxare ke nda ta ali toro i da gare ko. Ama ho ho ɲangiya. A di sigiran paga, xigana simme, a habanu ke golle, xani ke hawja, xani karaba nan dilli, i ken daga, i na xane ɲaxare ɲi farlandi, i gana simme ke toxe ŋa bironu yaxare ke, hara gana i ganden coro, i nda i ganden ɲiga. I na ko sabbute. Bire maga tina tata, i da mani ɲaŋaŋa. I da nta ko nara gananti, an babu na ke golle a toxe hayi. I tina ke saxundo wure. Aljawab. Aba, misilimo jama. Ndimi xa suda muguba. Misilimo jama xa suda ke muguba. Ba Muhammedi, tirara sammate. Anna muguba. A ko siti na tiyalle mendi, i da kenan ke kesuwa muguba. Are kan Allah. Maxa ɲaxen, a ɲaxen da mani ɲa yere nga butte. An ka wunu imme da mani ɲa yere, a ga dan toro de, a ko ni nda de. Nan di boni man na bane an gen daga ɲaxen palla, an da ɲa kitte nga jindi. Ke nga gilli ɲana. Ke nga gilli ɲana. Est-ce que an ka wunu ku i tuwaxu ɲi kedi? Nan di yaxare ke kitte nga jindi, ila ɲaxare kitte nga jindi, i tuwaxu wa kedi? An ga ra koni, an ga ra joppa hina, nke ga ra nke so ke joppa hina, teren gande nga hina. Nke ke ma simma nga ke konno. Nke da simandu haji ko amma ɲu kuso way. Har ken kam pare an kane na bomborun ta kun nan kane, na ken xara ga na bonon nan maxa. Nan danga ma yaxaren ɲogu soyi, an nan moxontu, awre hinanta jeni. Yaxaren kusa golle wa gehiti mana tanay. Ngere simandu hay ke ɲa konno, walla arno tanga, an ga daga jaxa yaxare ke wari jaxante ɲaɲi, ke ɲani ga dan xortindi kattay, ngere simanna kuwa konno. Nan dan naɲi farlandi. Awa, duna ken xore ɲa. An ne ganu ga man palle kumu nan dan nali, ini mani ɲana, le ɲaxaren xoro, on te ki siredi. I ga tan nali, c'est tout à fait normal. An ga da yaxare ɲi farlan noxondi, pakkille men tayi. Allah rono tayi, xande yaxu wa dabarni. An baga di, bido siki bare kotiya. Ken kutu yaxaren beke, a gamma. An ɲaxe ke kusa yampay mundo. A xo, o yugu xa problème ɲani ke. Igu gabe, gabe, gabe ɲana ŋi ke yaxen kamma, a gan xoti maxa nanti yaxen, he, an bakka toxo kartumu ɲamma xanga. O gu yugu, o ranta da. Igu gabe, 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 gabe yani. Hari tonŋu gana ganta maxa keta, a da yaxare ke roxo, a da katu yimme, walla a dalla butta yimme. A bangara nanti xo tonŋun ni yamaxa. Yaxare ke do toxe ke hay toxo, ma toxe ke ga mbogay birebe. Xa xo nanti igo ke danda kartumu, he, an bakka toxo. Wallahi mangana yan pi maxa. I ma ɲina himpa hamu kundu. Ke yugo ma gabo. Ke yugo ma gabo. Ni ma walla kitabe yugo. Nanti sere yugo an daga sa harran. Masha Allah, la quwwata illa billah. Yan kantenga jatigira be. A ga saxo a ga xenqe. A ku sakkuyi nanti di yanqaran paraxu. A ɲanga da xoyi di jatigiran paraxu, i daga yanqa jatigira tana. Ken noxo, a ku sakkuyi jaxandigu hilli, i ga me takkini, i kagu ɲaxare ɲaxaraxundi. Akramakumullah, xirsinni haqi toxo, Rasul sirun do kallun kara. An na famu de, an ga tu ke kuyu kanunden. A na terra ɲayi, a yanqanten ga kabe di, a kuyi na ɲaxo, i di yanqara ke haraxu. Ken noxo da xusa jaxandigu hilli wari kuyu ke di, i ga me takkini yaqqe ɲaxaraxundi. Jaxandigu ku hilli ma bane nga bane mbaramana foren bogu. A ken pagara simma xo yaxare ke ɲa sangana xore ɲa yi halle. A gari a butu yaxare. Yaxaren nan pare, na jaben katuna komben ju parandi. Kine nga dadi halle koye. A butu xa peti. A ma ko na da ga mani ga, a ma ko na da ga nan danda ke ya dabari. Yaqqen lasame. Ya xoyi gon haga kuma ho he to gen do diminna. Igo nga ni halle koy yaqqen nga. La quwwata illa billah. U cila de geta. Alla ku sayi me ku hakkila siri. A ti kene. I hay trompe ne de. Siginda kata Muhammadu bun Sirina, rahimahullah. Keni tabi'ina ɲa. Kuyum pasarindana nan xorani ke goy. Inde ga tirnda wani ni kuyu ke. Kuyu burehe an basangunta imbutu yaqqen nga xa hukundu. A daga himmo goncu sagandi modinda. Muhammadu bun Sirina. A tanda ɲaqqen toɲa. Anda ɲaqqen toɲa. A ɲaqqen ma hari bane dabari. A ɲaqqen ga da mugu nan dalli yentinto. A da xanu in pareya. Ina intun ci bakka duwa. Lamun tamax. A giri xa kake. To a xumma ɲa. Kullun jabi gandali woddani. Bari mbo sudi. A giri xa kake. Nan dagi taxalle mon kanga. Nanti ni roxo keme cunga. I garni i yinti ku si. Ala wura ɲintu ni si, yinti mbinu ni si. An ga kuyi nan tambogo an jati, ran daga jati gira tana. An paga da ɲakke ke a wari, a ga bogu an kake, nan daga xa taxalle mon kan. An ga ti an kuyi jaxandi gu hilli be ga me takkina ɲakke ke kane. Keme cuku somon pilli a na ga intulla ga nan ni kutu tiya. Bawo an ga ti jaxandi ku hilli kuyu ke di banen da banen mbarama. Horen bogay. Ha, bo kuyun xibare na maxala to buru. Xa daga ɲakke ke cekki, nga jikki an ga ma mulli, a ga ni intuku kutunu, keme cuke, a jofe, a fariji ke fatenga, a da jogi. I gonti ha, a ti a hankay. I golli. Sawra nga di kiten taxu yaxaren kam, yaxaren xa ti ayi kundu heti. A kowa. I ga na kebe ɲa. Duro ko ta ko. Andi kari. A bogo ti moxo nga da ko. Nanti da ke kuya wari billa garini. Ke andi sikkanda ni ga kanu. Alla ko si kilunga i daga morin tirindi ada hasarida. A ti kuyi bure heti. Xa ti wa kanna maxa ɲi keme cunga da jogi, a ti wallahi a di jogi. Awa ti yampan maxa, an xa ɲampi maxa, a ti yampan maxa. An ga na kame toxero yaxaren da, an ga na kame diminarayi, an ɲigu manga tada yampi maxa ti Alla. An ga ma muli sawaye maxa wunuwa, a na xusi hinne duwa. Xanke nga kama, a sase, ego ni ga toxo direne. Maga toxo a duma ɲaxana. A do te nenga rona mbakata. Koni ke Alla muɲene. Wasu, an ɲaxe ke yambay mundu wade. An da ɲaxen toro wade. A wede salli hanan kidi. والسؤال الثالث عشر. Ke si wo tammundo sikkandi ɲani ke. الذي أطعم ولم يصم للكبر هل يؤدي زكاة الفطر؟ وهل يصلي التراويح مع الناس؟ Sere be ga na ke ta ga xoro, a ra nta sumunu. An ga to ti ken na xencene ya, a tamundini ya. A ga na ya ga tamundi sata songa songa na kara kundu. Binna mude ŋa yi ba, ba ke ma sumu, a ra xence ya. Walla, sere be ga na xence, o ga na tarawihi ke sallini, na hina, awa ka poyi ba, al jawab. Jaabi ŋa, naam. An minna mudun kinne, a sumu wo. A ga ga ri su me ɲa bari ke da mene. A ga su me na xence ya. O ku su me ɲi na laxanji tupe nda bari. O na minna mudun bagan. A ga su me ni a na xence. Minna mudun ta xenne maxa na bagandini ya. Tarawihin xa be ga ni kadalik. A ra wa sallini. A sumu a me na ken cu me ɲi na xence ya. Fofo nday. والسؤال الرابع عشر. Ken ke si wo tammundi ŋa do naxtandi. I yaxi ɲa n daga larame ŋa, larame. Na daga larame n passe. Iya, xo na ɲamini teri ŋa, en pharmacie, 3 mois. Xa luwa be gi maxanu, xa ga na da ken ŋa en pharmacie ndambe, seren ta sallini no. I ke axi ke, a xusa mullin bugu jama ke di. A daga mullin calli fon karan ŋa. I go xusa wori, a da ko chefu nda. Chefu li katta. Ken da ɲi, a wa salle ke noxondi. Chefu ke da punition la kamma. Nan tan toxo salle ke di, amma ga salamu alaikum. Gelli, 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 10 heures, ma 2 heures. Allahu akbar. Xo na yangan xatata, nanti kummari salli yere. I ga pharmacie wo ɲa. Ke ta ke, a ken pay toxo salle ke ya di ma 2 heures. Lolu moy kudu, 11 heures, presque 4 heures de temps. A toxo salle ke ya di. Sewo ŋa sikka yimmendi. Iyo. A ti kun noxu ke an salle ta gemme kun maxa ya, kun mari salle. I ti na ken meccen dambe hi tirindi, an ke ɲampinne ken tirindini. Tirinde me wa gey. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Tirinde nta ke. An ta tille silami garno ke di. Gollu tunanu ŋa no silami ŋa rawi ɲaana, xorona kunda bari. Mecce be ga Europe noxondi wala downtown, silami ŋa rawa ɲaana, ça finit pas. Militaire a huriski ɲimme a xoren. I ga na ti xanda ga dingira suyi xanda gaja xa dagana. Xan xawana xa duruwa kun kamannu karni ba, xa ma duruwi karni ba, maxa kun nan dagata. Golle be gani, goli danger ne yande. Surtout ke be hari kamma sasa kun. Sallambalaxu, ay. Salle ke be kunda ga da ɲa kundu sasa geli geli 10 heures ma 2 heures. A ga da ga dinga niyen baraxu na ɲa na hilay. Sehun da maxa salamu aleykum. A na xusa an niya bo na hilay wara gana an na lusa me. Na hillo salle, an na taxa na giri, na hillo salle. Illa gana ya kundunga. O jikki baraji wada. A ga ba ɲa kundunga xa. A da sporo ɲa la barta. Wasu xala golle bana munduwa. Wa su'alu li khamisa asara, ke so tamundu karagandi. Soro gono no ŋani i ga na burentu, na bure xo daba. I ga na ti, i na ti kena, kena nonen maɲa. Kena nonen cire ɲani. Keta mise nonen maɲa. Keta mise nonen ciren. Ke ɲogon dambe ga ɲogo misu ya nonen maɲa. Alla na ke tuwaxun kini xayi. Ke ga na ri an na burun payi, i sinan ni tugana tammisi ani tuga do, ŋana tammisi a kinni, a nan nanu ku hayi, ma nan ɲogomon payi. Gelli noni burege ma noni buregantiya. I ga ke kaman tugana kundu, a daga ba ma a ma daga, est-ce que ke xanta xo hayinde ba? Al jawab, o na ti jabe ŋa, hadisi go na annabi ga jabi, in kana shu'umu. Annabi jabi none, gelli none gana hari ɲa gadi, fa fil farasi wal maskani wal mar'ati, rawahu Muslim. Nabi jay xo nan di ke none maɲa, ke none jire. Fara ɲa be amen ta ko, ara waɲan. Xa ga na ɲa gano su a ɲini siɲa di, a do taxura, a do yaxare. Ke moxo be kundan pa konno, ma trouver hoho yere, dalilin kara ga koyini xo nanti ke kamandan ke moxo maɲa. Ke do hayinden ta bana. Ke ni tuwaxu ɲa yi a kaman ga tu, tagumanco ɲa ni a gi tu. O nta ke xilli hayinde ke ma kabe. Yo, a nanu ɲa hayi, ke tagumance sire, ke na nonen maɲa, a na xaranŋa, ken payi duran tuwaxu tana gi maxa. Ke kabande hedin tuwaxu ni, wallahu a'la wa a'lam wa raddu ilayhi aslam. Wa su'alu sadis asara, ke so tamundo tumundi. A ti ga tugunna xondi haqqati ke be, i ma ni ɲamarni golli gabe na ko sabara i ma da. Falamma kabira arafa anna dhalika khata. Yugoro halle keta, i da fahamu nanti ken ni golli maɲante, golli bure. Bo, i katta ken xarigi lana kam moxo ali hala di yugoro halle. Al jawab, jabe ŋa ya Abdallah, kumbin da muna ŋa baɲana tugunnan kara. Limena xundi, ken bire anta moxo tu dunayi. Ara wa ɲana ken paga ɲa bala he ɲimme kane ya kundu. Bo, insha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah yan pana kundiya. Surtout an ga na yille sirono kattan cara yaxare ke. Innal hasanat yudhhibna sayyi'at. A galingan daga na in cara na ke ga birene, a kada. An na yan pay mundu. An xurunda haranga ma kada yan pana. Surtout a ga na sasa ke ŋa ken ke, an ga régler. An da daro, an ga dungena da. Fofo ga danga mungunaya. Bulimena ko ɲani. Wa su'alu sabi asara, ke su wo tammundo ɲerundi ɲani ke yi. I yaxen ɲa yaxen na mbogu do yaxare yogoyi a ga la ha yaxini. A ga la hi yaxare ke be yaxini, ken yaxare faba sarante. A do i axi ke ma faba sarante, saxe habi. A la hi yaxare ke be mundunu, yaxare ke haba, a da ke ma haba. I sona saxe habe. Al jawab. O na ti jabe ŋa, golle ke ma labin na siri, xa a na xo ke ga nta kahini yaxaru benu yaxu ŋa harami. Xa xo ga da ko moxo be, yaxaru benu hara ga ni nassu ga mari yaxun paramiyen ŋa, a na mugu de, a ga ho torono ku soninkaran pa walla. Ke moxo tinto burde. An ke ma haba. A do an ga lahi yaxare be murunu, ken yaxare haba, saxe habe. A ga na ɲi xa ga tu nanti basu nta ro na yi. An ta wo torono sumpuwa. Muskila nta ro na yi. Basu su nta yi. An tu ka ku yaxun dambu yaxu su ga ho torono xabila ŋa, ga ho torono taxe ke, ga fitina litini. Sere nan xawa na Allah ta ya. Ko ga de ma konno, yaxari ngabu ŋono. An ke lo tini xo xotte mari kumparamuye, a ne xotte like o ku Soninkara. Sere nan kawi i kawi ya kenya. A kawri yaxare be ga na bugu me na yaxi. Dalli xa ga mara yi. Nanti a haramunten. Haba tugun na ɲa xera ga na hate walla ga na fati. Le mella awtu. Xa Soninkara an dara ga na. Dallen xara i ga mene. Bo sumpu ɲan kutini. Seren kawu do yaxare be ga na bugu me an ke na ken ŋutu. An ke na ri ken na ti kawu xa wujjam. An kawu ni koy. Ano. Haba tugun na ɲa o ku Soninkara ku yaxare na mun ta wutini. Yaxare go wono ngani hari problème ga he an toxo nga bonno di ya wara. Yaxare be an ke ɲa digamun ken do kinen naxa ni lingondi. Ku ŋa na bugu me an xa na daga tigi ken yaxare. Yaxare be ga ma saha ga daga jare an banŋe. N ke na daga tigi ken yaxare di. Yaxare be, masha Allah, la quwwata illa billah. Manxaye nga da batte ŋa i xabila kinen coro nga me i da batte ŋa caw. An xa na genŋutu. Moxontu de. Wa suwalu thamina ashara. Kesi wo 18 ɲa hayere. I axi ɲa fati. Xadere migu bane ya toxo. A do yaxarin bane. A do ima. A ga da nabure be toxo. 32 naxati. Iyo, a di ima toxo. A do yaxarin bane toxo. Masha Allah, a do leɲugu bane. Xa a ma ke sasa xoro, a ma saha. A na xo birenu, a ga nta duna xala, a perdre contrôle ŋa. Xoyi ku ŋa tu nanti hari ma sahanten ga na ɲi ke xe, a ti ni yanpay taxendiya. Xa har gete ma ma saha. Kilu ken ti moxondi. I kunda ko soro kuda nanti o ma yanpaxe ke di. A na toxo i ma ma ko. Gelli ke ɲanpay ga ra wa sahana, a ra ga nta sahana. A do ku soro hoho na mani me kitta xendi yere kondu sasa. Aljawab. O na ti jaabe ŋa, rahimallahu almayyita bi rahmatihi alwasi'ati. Allah ga na hinne hure ke ti Allah hinne yurwande. A do Muslim huren culle wa thaniya. Ga hillandi be konno amma yanpaye ke biten ŋa yere de. Bawo sariya ɲanda ke haqqe kina ma. Sariya ɲanda ke haqqe kina xendi. Kama muga yimme raqqe ŋa ga da ko nanti yanpa. Nanti xa kun nanti ta hara sahante ganna a ti ni yanpa. A ti ni yanpa, a da yanpa, an ga ti nta bana. Nke ba xa maxa ken dabari. Xa da xeyen taxandi. Xa da xeyen taxandi net. Xa na xa ma xallen ŋutu. Xa na a kahu a na burun ŋa. Xa na banun xallen kine. Ken ɲanpa sangunta di nan da xa na ma bagandi xeye ke nan da ti yanpa ne xa ma mugay. Ke xeye kunu sasa xa nda taxandi. A ma ta di ma toxo. A di yaqqe, a do leɲugu bane, na buren daga na saxu 28 wa. Bo sudusu ŋume ŋa yere, a do sumunu ŋume. Xeye su, sudusu ŋa waradi, a do sumunu, ken na bure saxa 24 wa. Rahabiya ŋumen terenga, wa sumunu in dumma ilayhi sudusu, fa asluhu sadiqu fihi lihadasu, arba'atun yatba'uha 20. والثمن إن ضم إليه السدس، فأصله الصادق فيه الحدث، أربعة يتبعها 20، يعرفها الحساب أجمعون. Na buren daga na saxu 24 wa. Saxe ke na sudusu ɲa wutu naxato, bo tumu naxati ya na ke di. Yaqqen na sumunu ŋutu sikko, bawo segunu sikki ya na ri, kutte ŋa tokko, 17. Bo leɲugo na wutu ta'siban. Fi dalili, ke 224 dalasi, hure ke ma xallen ni 5100 ya. A yaqqen xallen ni 450. Leɲugo ke ni 22950. Wa thaniya. Nga hillandi be konno, ke fatawa danginte, o da axi yaxare go xeyen taxandi, ke ga ti kina fati, Tanjikke do sino mani me. I ma duŋe bera ke kinniya. Hari beran kayitunu i ma kinniya. Masha Allah, wala quwwata illa billah. Hi halle yani ger kayitunu ku sagiya. O gara ko nanti xeye ke gana taxandi, a ken na taxandi tummunde ɲa wutu, xe hana ke, taxandi tummunde hana, taxandi segundi ɲa wutu, kine ɲa hayno, kine ɲa fati, a gana toxo, yaxare kine gana fati, a gana toxo lemme wano, taxandi segundi an na ke ɲa wutu. A ga ti lemme ke be fati, ni la ɲigon, ni la ɲaxaren toxo, an xawa sudusu ŋutu ke ɲa di, xeyi ku hillu xusa jaxasi me di maxa. Na simma yaxare ke gana yere terinka, a kilu ŋa yo, na simma ke fatawa danginte yan. Wa su'alu tasi asara, ke si wo tammundo kabundi, soro kudan ke me soxiye salle ke xibare, ho ɲuna salli lenki, ho ɲuna salli xuma. Al jawab, na tana ngani jabe ŋa. Xo gara ko moxo be sunxasu ke joppandira, xo soro ŋa me soxini sunxasun xaro yendi, moxo be de. Sunxasun sigi o ku maxa, yogo na sumu lenki, yogo na sumu xumbane. Bon, o gana moxo be go sunxasu ke sigi hakati ke, ke moxo bane yanda. O maxa de. Yo, normalement duna su gana katu kappe kota be ga xolen kina ɲa xambane. A siren ni buru. Bawo duna su hay go ga me kamma kota be ga xolen. Gelli moye ganda yi ga sere be no ga dingira be. Xana ngori ɲa ti xa dingira ŋa. Basu suntay. Kan kere simma ke problème bo sire. Ke problème a bugu moxon bo sire. O maranu ku ganna Arabu ku serana. Ane le tanni takkello xason cikken do sallen xibaren ŋa. Le tanni nanti alimami xoren ŋa ma salli, sere su maxa salli. Alimami xoren ŋa ma sumu, sere su maxa sumu. Ke bane kotiyan katorogana no kahume. Arabi jamanu ku serenta, serenta kuyanga tinangi kun soxini. Saudi. Hari Marohu wa maxa yere. Mamadou Sadis, hafizahullahu wa ra'ahu. Ke ŋa na ti sallen pe, an ke na danga sallini. Allah wa yigene de. Allah wa yigene an kompe ŋa ntenga. Xa salli xoro. Ke moxo siri, arabe mare yon kotendi xa, i mare ke kare wa sirenni, ha? Nke ma konturu. Kalimanu kuwa ɲana bane sappa, a ɲi mena hay ke wa coran ku jamanu sasa. Salli bane ke gona salli lenki. Jaman bane ke an. Ken ta xoto misiri banen coro. Ho ɲuna salli lenki, ho ɲuna salli xumban. Xaxa su hay salli, xaxa su haga na heri misiri bane ke an. Bon, wallahu a'la wa a'lam. Ke ken pay golle ɲeje. Arna sura ke tanta, arna sallu gu suraga. Xale tanga ngalaxini golle kedi. Ani ke me buru. Ken na mankangen cuwa karni frein. Wa su'alul ishruna. Ke si wo tampilani ɲa hay ke. Sere ɲankara, na leɲugu karagi toxo, na leɲaxaru karagi toxo, a do yaxu sikki. Ga dana buri be toxo miliyo, a do miliyo ntaxande. A tinde mi xeye ke taxandini tayi ko an trompe, leɲugu ku konti ɲani. Leɲugu kuni karagowa, leɲaxarun xani karago, yaxu kuwani sikko. A ga na buri be toxo miliyo kame wujune al jawabu. Jaabe ŋa Allah kome, rahimallahu wajidakum bi rahmatihi alwasi'ati wa jami'a mawtana. Yelli Allah gana hinne fureke, ti Allah hinne yurwante, a do misilimi hure suga ŋe ɲaŋure. Wa thaniyan, ga hilla di be konnanda. Yaxaru ku yere, i na bure ke taxandi segundi ɲa wutu. Miliyo kame wujune, a taxandi segundi ni, tanjikke wujunu ɲeri kamo karagi. Yaxaru ku soro sikki, hoho suna wujunu tammilo hillo kamo karagi a kitta. Ana famu de. Masha Allah, la quwwata illa billahi. Awa, leɲugu ku, an gana yaxaru ku sumuni ke, ndanda tanjikke do wujunu ɲeri kamo karagi. A xa manu soro sikki xallen ni ke ɲa. Tanjikke wujunu ɲeri kamo karagi. Sere yimme suna wujunu tammilo fillo kamo karagi kita. Tanjikke wujunu ɲeri kamo karagi. An gana ken bugu miliyo a do kame wujune. Masha Allah, la quwwata illa billah. Kebe ga toxo miliyo tandume wujune an toxo. Miliyo tandume wujune, wujunu filli kamo karagi. Xa ku leɲugu soro karagi. Leɲugo su, wujunu tammilo ɲeru kamo karagi. Astaghfirullah. Leɲaxare su, leɲaxare su, wujune kamo ɲeri, wujunu tammilo ɲeru kamo karagi. Wujunu tammilo ɲeru kamo karagi. Leɲaxare suna ke ɲa wutu. Xa ku leɲugu, sere me suna tanjikke do wujunu karagi wutu. Matuma na faham. Miliyo kame wujune, fure ke da ke ɲa toxo. O gana taxandi taxandu segi, a taxandi segundi ke a ŋemme, tanjikke do wujunu ɲeri kamo karagi. A xa manu xallen pay ke ɲa, a xa manu soro sikki. I su kahumanten xallen ni ke ɲa yi. Sere baane su na 12000 kamo karagi ya kitta. Masha Allah, ken bala na toxo 7020500. Len ɲaxarin baane su ga xa gida ɲaxaru kudi, 17500. Xa ku len ɲugo soro karagi, len ɲugo su ga xa di, 45000. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وجزاكم الله خيرا. Tafsiri ke sere gabe kitira koy, nan to ga da sigino gobe, sunga sigana karamora watti mandini. A walla maxa. Insha Allah, mo gari haqqile mundadi, haro ga na ɲaana koye su ta baane ya, koye su ta baane, Allah ga na duŋe, o na kini Allah subhanahu wa ta'ala, ko ŋa ra ko moxo be, insha Allah, ke si wonu ŋa, o hay walla ma sallen koye ŋa ntimme. Sere su ga da kembere wagande liti, ko ha yana go yere moxo ke, o ha walla kubiton kara, o ra nta tini o na hoho kembere wagande nduran jaabi. Sere su ga da kembere wagande liti, o ga man jaabi, an na tunanto warna ga su jaabi global ma, o sine su moxo. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يأتيكم العافية.